Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib rau hnub no. Hnub no yog li hnub 24 lub hlis 6 2020. Tag kis sawv ntxov xwb, li 5 moos kaj ntug xwb, kuv twb pom ib qhov xov xwm nws tshwm sim ntawm tus tshooj YouTube Xov Xwm 52, nws hais rau Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj nkawd, ua rau peb cov fan nrog Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj nkawd poob siab tas. Yog leej twg hnov txog cov lus no, cov fan kws nrog Rhawv Lauj thiab Tsheej Muas nkawd na, yog leej twg hnov txog cov lo lus no, tej zaum nkawd poob siab ib yam kuv thiab. Qhov no puas tseem ceeb tiag, kuv kuj tsis paub, tab sis kuv hnov Xov Xwm 52 tshaj tawm. Yog li ntawd nej ua siab ntev saib kuv muab tso nej mloog. Qhov teeb meem tseem ceeb ntawm uas Rhawv Lauj thiab uas Tsheej Muas nkawd mas yog li no na. Hnub ntawd mas Tsheej nrog Txoov Muas mus ua tsev no na, ces Tsheej Muas noj hmo tom Txoov Muas lawm, Txoov Muas thiab Tsheej Muas nkawd noj hmo ua ke lawm no na. Ces Rhawv Lauj muaj ib tug phooj ywg tuaj saib thiab, tus uas tuaj thaij thaij lawv pem ko na, tus tshiab ntawd na, tuaj nram no tuaj thaij thaij lawv ko na. Tus kwv tij ko thiab Rhawv Lauj thiab Tsheej Muas poj niam thiab muaj ib tug hluas nkauj thiab, lawv thiaj mus noj hmo no na. Lawv thiaj mus noj hmo no ces lawv noj hmo los ces Tsheej Muas kuj noj hmo los thiab. Ces los txog ces Tsheej Muas txawm muab Tsheej Muas poj niam ntaus no na. Los txog ces txawm muab poj niam ntaus xa ob peb tawg ncuav ces Rhawv Lauj txawm mus thaiv no na. Rhawv Lauj txawm mus thaiv tsis pub Tsheej Muas ntaus, hais tias tus poj niam xwb, yog koj ntaus li no ces tsam nws tuag no na. Ces Tsheej Muas thiaj tias, kuv poj niam kuv ntaus kuv, thiaj hais lus Nyab Laj tias, kuv poj niam kuv ntaus kuv, koj muaj cai dab tsi los thaiv, tsis yog koj thiab kuv poj niam muaj siab lawm los no na. Koj thiab kuv poj niam sib deev lawm los, sib nyiam lawm los, sib hlub lawm los no na. Ces Rhawv Lauj thiaj npau taws qhov no ces nkawd thiaj li sib muaj teeb meem loj no. Mas nyob rau lub clip video ntawd na, mas yog Tsheej Muas xa mus tim Meskas, lawv mam xa los lawv mam share thoob ntiaj teb na. Mas Tsheej Muas twb muab txiav cov uas haib haib es zoo li saum sam thiaj ntawd coj los pov tseg tas na. Mas tshuav cov ntawd xwb na. Qhov uas Tsheej Muas ntaus Tsheej Muas poj niam lauj, tej ntawd Tsheej twb tsis tso na, Tsheej muab txiav na. Mas peb thiaj li muaj hmoo peb thiaj tau pom qhov nyuag me me ntawd xwb. Es kuv lam tso tuaj rau nej ntxuag kom nej paub tias zoo li cas xwb na, ok. Kuv xav qhia ib tsoom Hmoob hais tias thaum ub kuv tuaj hais mas kuv hais li ntawd xwb, kuv twb tsis cem li. Kuv hais tias 3,900,000 no yuav ua tau ib lub tsev zoo li kuv tus dab laug lub ntawd. Kuv hais tias cas Tsheej Muas ua tsis tau ib yam dab tsi rau Rhawv li, es Rhawv puas cim tau yeeb tiag no na. Kuv hais li ntawd xwb, tiam sis mas Hmoob muaj peev xwm cem kuv ua rau kuv mob kiag. Kuv nyuaj siab tiag tiag na, Hmoob tuaj cem kuv na. Yog cov uas kuv mus tawm tsam es lawv cem kuv mas cov ntawd tsis luaj twg, tab sis cov uas kuv cov phooj ywg thiab kuv cov fan thiab lawv rov qab tuaj cem kuv mas qhov no yog ib qho kuv tu siab thiab mob tiag tiag na. Mas ib tsoom kwv tij, peb twb pom tej no tas ne, peb yog tias zoo tshaj ces cia Rhawv mus nrog Rhawv kwv Rhawv tij nyob no. Kwv tij, nej xav dua na, nej xav dua saib kuv hais puas yog, thaum ub puas yog, thaum no kuv hais puas yog. Tau nkaus kuv cov lus na, tau nkaus kuv txoj kab txoj kev na kwv tij. Cov neeg pom deb pom dav, cov neeg paub tab li peb no na, peb thiaj pom peb thiaj paub xwb na. Xov xwm 52 nws muab tshaj tawm mas ua rau peb cov fan poob siab kawg kiag li. Tiam sis nws tsis muaj pov thawj tim khawv na, nws tsis muaj ib qho clip video coj los qhib los yog coj los rau peb mloog na. Nws muab hais li ntawd peb tsis paub qhov tseeb tiag tiag na, ntawd kom peb cov fan poob siab xwb los kuj tsis paub na. Ua ntej nws hais li ntawd nws yuav tsum muaj ib qho clip video los yog ib qho pov thawj coj los ua tim khawv tias cov xov xwm tshwm sim no nws yeej muaj tseeb tiag. Ua li ntawd mas peb cov tsoom saib peb thiaj li ntseeg tau tias muaj tseeb li ntawd. Yog nyob ntawm li kuv tus kheej kuv xav mas, txog thaum tshwm sim yog muaj tseeb li qhov xov xwm 52 tshaj tawm mas Tsheej Muas yeej tsis muab koob thaij coj los thaij nws ua tej yam txawv txawv li no na. Yog thaum nws thaij lawm nws yeej tsis muab cov clip video no nws txiav na, tsis muab txiav, tsis muab kho na, tsis muab xa mus rau cov Hmoob Meskas na. Nyob ntawm kuv tus kheej kuv xav mas ib tug tib neeg yus yeej tsis ua qhov phem rau yus tus kheej na. Qhov no xov xwm 52 hais mas zoo li muaj tiag tiag. Zoo li Tsheej Muas rov muab rab riam coj los no Tsheej Muas lub caj dab. Qhov no kuv ntseeg tsis tau na. Cov kws fan nrog Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj ntawd, nej mloog kuv saib hais puas yog. Yog nej hnov txog kuv hais no nej pab muab share thiab pab muab xa mus rau cov kwv tij phooj ywg fan nrog Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj mloog seb puas yog ib yam kuv hais no. Thoob plaws ntiaj teb no tsis pom ib tug tib neeg yuav rov muab rab riam coj los tua yus. Cov ntawd yog cov neeg xav tuag thiab cov neeg vwm thiaj li ua li ntawd xwb. Yog ib tug tib neeg ntse, nws yeej tsis ua li ntawd na. Yog li ntawd qhov teeb meem tshwm sim no puas yuav muaj tseeb tiag? Peb maj mam caum mus saib puas yuav muaj li xov xwm 52 tshaj tawm los yog xov xwm 52 lam liam li ntawd. Nyob li ntawm kuv tus kheej, raws li kuv pom, plaub tsib hnub no twb tsis pom Tsheej Muas thiab Yeeb Tsim lawv nws tawm clip video tshiab thaij txog ntawm Yeeb Tsim los yog Tsheej Muas thiab. Yog li ntawd peb maj mam mus saib puas yuav muaj tseeb tiag. Yog tias txawm muaj tseeb tiag los tej zaum nkawd kuj txawj rov qab ua zoo thiab. Yog li kuv tsuas pom thiab hais xaus li no xwb. Ua tsaug nej sawv daws cov phooj ywg sawv daws.